Конкурс «Сердце отдаю детям» кӕд фыццаг хатт уагъд цӕуы, уӕддӕр ын ныридӕгӕн ис республикон нысаниуӕг. Азы райдианы уӕлӕмхас ахуырады ахуыргӕнджыты базонгӕ кодтой конкурсы уагӕвӕрдимӕ. Ныр ын уагъд ӕрцыд финал. Конкурс уагъд цыд цалдӕр этапӕй. Конкурсы хайадисӕг ахуыргӕнджыты архайдӕн жюрийы уӕнгтӕ аргъ кодтой, уыдон уроктӕ куыд уадзынц, уымӕ гӕсгӕ. Уӕд сын цы баллтӕ нывӕрдтой, уыдонмӕ ма абон бафтыд, уымӕн ӕмӕ ма дзы уыд уӕлӕмхас конкурстӕ дӕр. Цӕмӕй чи куыд цӕттӕдӕр у, уый фӕбӕрӕг уа, уый нысанӕн ахуыргӕнджытӕн радтой ахӕм хӕс, кӕцыимӕ развӕлгъау зонгӕ нӕ уыдысты. Уый фӕстиуӕгӕн сӕ бахъуыд ӕппӕт сӕ профессионализм равдисын. Это конкурс педагогического мастерства. Педагоги представляют свой опыт работы для участия в конкурсных испытаниях, по итогу которых выбирается победитель. Среди основных задач конкурса повышение значимости и престижа профессии педагогического работника сферы дополнительного образования детей, выявление лучших педагогических кадров. Конкурсы организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ сты тынг пайда, уымӕн ӕмӕ уыдон фӕрцы рабӕрӕг вӕййынц ахуыргӕнджыты хуыздӕр миниуджытӕ. Финалмӕ цы ахуыргӕнджытӕ ахызт, уыдонӕн сӕ куысты стаж у 15 азӕй уӕлӕмӕ. Алкӕцыдӕр сӕ йӕ куыстӕн снывонд кодта йӕ цард, алкӕцыдӕр сӕ зӕрдӕбынӕй уарзы йӕ архайд ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ дзурынц, сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн цы ӕнтыстытӕ ис, уыдон фӕдыл. Хистӕр кълӕсты куы ахуыр кодтон, уӕд мын уыдис хобби. Хӕуысы кӕфтытӕ мын уыдысты хобби. Ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕртымбыл кодтон мӕхи хуызӕн фӕсивӕд, иу фунджы хсӕзӕй уыдыстӕм. Ӕмӕ райдыдтам нӕхиуыл кусын. Кусгӕ та кодтам, мӕ кӕм нӕ куыстам. Подвалы дӕр куыстам, телевиденийы куыстам, спецназы дӕр куыстам, садикы дӕр куыстам. Ацы ахуыргӕнджыты фӕрцы сабитӕн скъолайы ахуыр кӕнын вӕййы ӕнцондӕр ӕмӕ цымыдисондӕр. Конкурсы фӕлгӕтты ма ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ бацӕттӕ кодтой проекттӕ, аивады къабазы куыд архайынц, уый фӕдыл. В школах у нас есть педагоги дополнительного образования, там кружки, и у нас большая армия педагогов дополнительного образования. И вот мы в этом году, мы несколько лет как бы планировали, но в этом году мы решили провести конкурс, сердце, республиканский конкурс педагогов дополнительного образования «Сердце отдаю детям». Сегодня они, самопрезентация у них, их отношение кредо, свое, мое педагогическое кредо, свое отношение к педагогической деятельности. Вот у них будет экспромтом задание они должны выполнить, не со своими детьми, о которых они не знают. Вот это задание еще у них будет. А потом вот у нас жюри, компетентное жюри сидит, они подведут итоги. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнӕг Тедеты Андрей. Дыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд ӕвзонг техникты станцӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Иналӕн ӕмӕ ӕртыккаг бынат та адих кодтой Знауыры районы сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнджытӕ. Плиты Яна, Коцты Александр, информацион рауагъд «Абон».